Arrêté par les roseaux, le chasseur guette les canards du fond de sa barque, que dépasse seulement la visière d'une casquette. Le canon du fusil et la tête du chien flairant le vent, happant les moustiques, ou bien de ses grosses pattes étendues penchant tout le bateau d'un côté et le remplissant d'eau. Cet affût-là est trop compliqué pour mon inexpérience. Aussi, le plus souvent, je vais à l'espère à pied, barbotant en plein marécage avec d'énormes bottes taillées dans toute la longueur du cuir. Je marche lentement, prudemment, de peur de m'envaser. J'écarte les roseaux pleins d'odeurs, saumâtres et de sauts de grenouilles. Enfin, voici un îlot de tamaris, un coin de terre sèche où je m'installe. Le garde, pour me faire honneur, a laissé son chien avec moi, un énorme chien des Pyrénées à grande toison blanche, chasseur et pêcheur de premier ordre, et dont la présence ne laisse pas que de m'intimider un peu. Quand une poule d'eau passe à ma portée, il a une certaine façon ironique de me regarder en rejetant en arrière, d'un coup de tête à l'artiste, deux longues oreilles flasques qui lui pendent dans les yeux, puis des pauses à l'arrêt, des frétillements de queue, toute une mimique d'impatience pour me dire « Tire, tire donc !» Je tire, je manque. Alors allongé de tout son corps, il bâille et s'étire d'un air las, découragé et insolent. Eh bien, oui, j'en conviens, je suis un mauvais chasseur. L'affût pour moi, c'est l'heure qui tombe, la lumière diminuée, réfugiée dans l'eau, les étangs qui luisent, polissant jusqu'au ton de l'argent fin la teinte grise du ciel assombri. J'aime cette odeur d'eau, ce frôlement mystérieux des insectes dans les roseaux, ce petit murmure des longues feuilles qui frissonnent. De temps en temps, une note triste passe et roule dans le ciel comme un ronflement de conque marine. C'est le butor qui plonge au fond de l'eau, son bec immense d'oiseau pêcheur, et souffle. Ouh. Des vols de grues filent sur ma tête. J'entends le froissement des plumes, l'ébouriffement du duvet dans l'air vif et jusqu'au craquement de la petite armature surmenée. Puis plus rien, c'est la nuit profonde avec un peu de jour resté sur l'eau. Tout à coup, j'éprouve un tressaillement, une espèce de gêne nerveuse, comme si j'avais quelqu'un derrière moi. Je me retourne et j'aperçois le compagnon des belles nuits, la lune, une large lune toute ronde, qui se lève doucement, avec un mouvement d'ascension d'abord très sensible et se ralentissant à mesure qu'elle s'éloigne de l'horizon. Déjà un premier rayon est distinct près de moi, puis un autre un peu plus loin. Maintenant tout le marécage est allumé. La moindre touffe d'herbe a son ombre. L'affût est fini. Les oiseaux nous voient, il faut rentrer. On marche au milieu d'une inondation de lumière bleue, légère, poussiéreuse, et chacun de nos pas dans les clairs, dans les roubines, y remue des tas d'étoiles tombées et des rayons de lune qui traversent l'eau jusqu'au fond. Chapitre 4. Le rouge et le blanc. Tout près de chez nous, à une portée de fusil de la cabane, il y en a une autre qui lui ressemble, mais plus rustique. C'est là que notre garde habite avec sa femme et ses deux aînés. La fille, qui soigne le repas des hommes, raccommode les filets de pêche. Le garçon qui aide son père à relever les nasses, à surveiller les martilières des étangs. Les deux plus jeunes sont à Arles, chez la grand-mère, et ils y resteront jusqu'à ce qu'ils aient appris à lire et qu'ils aient fait leur bonjour. Car ici, on est trop loin de l'église et de l'école, et puis l'air de la Camargue ne vaudrait rien pour ces petits. Le fait est que l'été venu, quand les marais sont à sec et que la vase blanche des roubines se crevasse à la grande chaleur, l'île n'est vraiment pas habitable. J'ai vu cela une fois au mois d'août en venant tirer les albrans, et je n'oublierai jamais l'aspect triste et féroce de ce paysage embrasé. De place en place, les étangs fumaient au soleil comme d'immenses cuves, gardant tout au fond un reste de vie qui s'agitait,
un grouillement de salamandres, d'araignées, de mouches d'eau cherchant des coins humides. Il y avait là un air de peste, une brume de miasmes lourdement flottante qu'épaississaient encore d'innombrables tourbillons de moustiques. Chez le garde, tout le monde grelottait. Tout le monde avait la fièvre, et c'était pitié de voir les visages jaunes tirés, les yeux cerclés trop grands, de ces malheureux condamnés à se traîner pendant 3 mois sous ce plein soleil inexorable qui brûle les fiévreux sans les réchauffer. Triste et pénible vie que celle de garde-chasse en Camargue. Encore celui-là a sa femme et ses enfants près de lui, mais à 2 lieues plus loin dans le marécage demeure un gardien de chevaux qui lui vit absolument seul, d'un bout de l'année à l'autre, et mène une véritable existence de Robinson. Dans sa cabane de roseaux qu'il a construite lui-même, pas un ustensile qui ne soit son ouvrage, depuis le hamac d'osier tressé, les 3 pierres noires assemblées en foyer, les pieds de tamaris taillés en escabeau, jusqu'à la serrure et la clé de bois blanc fermant cette singulière habitation. L'homme est au moins aussi étrange que son logis. C'est une espèce de philosophe silencieux, comme les solitaires, abritant sa méfiance de paysan sous d'épais sourcils en broussailles. Quand il n'est pas dans le pâturage, on le trouve assis devant sa porte, déchiffrant lentement, avec une application enfantine et touchante, une de ces petites brochures roses, bleues ou jaunes qui entourent les fioles pharmaceutiques dont il se sert pour ses chevaux. Le pauvre diable n'a pas d'autre distraction que la lecture, ni d'autre livre que cela. Quoique voisins de cabane, notre garde et lui ne se voient pas. Ils évitent même de se rencontrer. Un jour, que je demandai au loup-des-loups la raison de cette antipathie, il me répondit d'un air grave. C'est à cause des opinions. Il est rouge et moi, je suis blanc. Ainsi, même dans ce désert dont la solitude aurait dû les rapprocher, ces 2 sauvages, aussi ignorants, aussi naïfs l'un que l'autre, ces 2 bouviers de Théocrite qui vont à la ville à peine une fois par an et à qui les petits cafés d'Arles, avec leurs dorures et leurs glaces, donnent l'éblouissement du palais des Ptolémées, ont trouvé moyen de se haïr au nom de leurs convictions politiques. Le Vacarès. Chapitre 5, le Vacarès. Ce qu'il y a de plus beau en Camargue, c'est le Vacarès. Souvent abandonnant la chasse, je viens m'asseoir au bord de ce lac salé, une petite mer qui semble un morceau de la grande, enfermée dans les terres et devenue familier par sa captivité même. Au lieu de ce dessèchement, de cette aridité qui attriste d'ordinaire les côtes, le Vacarès, sur son rivage un peu haut, tout vert d'herbes fines, veloutées, étale une flore originale et charmante. Des centaurées, des trèfles d'eau, des gentianes et ces jolies saladelles bleues en hiver, rouges en été, qui transforment leur couleur au changement d'atmosphère et dans une floraison ininterrompue marquent les saisons de leur ton d'hiver. Vers 5 heures du soir, à l'heure où le soleil décline, ces 3 lieues d'eau sans une barque, sans une voile pour l'imiter, transformées leur étendue, ont un aspect admirable. Ce n'est plus le charme intime des clairs, des roubines, apparaissant de distance en distance entre les plis d'un terrain marneux sous lequel on sent l'eau filtrée partout, prête à se montrer à la moindre dépression du sol. Ici, l'impression est grande, large. De loin, ce rayonnement de vagues attire des troupes de macreuses, des hérons, des butors, des flamands au ventre blanc, aux ailes roses, s'alignant pour pêcher tout le long du rivage, de façon à disposer leurs teintes diverses en une longue bande égale. Et puis des ibis, de vrais ibis d'Égypte, bien chez eux dans ce soleil splendide et ce paysage muet. De ma place, en effet, je n'entends rien que l'eau qui clapote et la voix du gardien qui rappelle ses chevaux dispersés sur le bord. Ils ont tous des noms retentissants. Sifer, Lestello, Lestournello. Chaque bête, en s'entendant nommer, accourt la crinière au vent et vient manger l'avoine dans la main du gardien. Plus loin, toujours sur la même rive, se trouve une grande manado de bœufs paissant en liberté comme les chevaux.
De temps en temps, j'aperçois au-dessus d'un bouquet de tamaris l'arête de leur dos courbé et leurs petites cornes en croissant qui se dressent. La plupart de ces bœufs de Camargue sont élevés pour courir dans les ferrades, les fêtes de village, et quelques-uns ont des noms déjà célèbres par tous les cirques de Provence et de Languedoc. C'est ainsi que la Manado voisine compte entre autres un terrible combattant, appelé le Romain, qui a décousu je ne sais combien d'hommes et de chevaux aux courses d'Arles, de Nîmes et de Tarascon. Aussi ses compagnons l'ont-ils pris pour chef, car dans ces étranges troupeaux, les bêtes se gouvernent elles-mêmes, groupées autour d'un vieux taureau qu'elles adoptent comme conducteur. Quand un ouragan tombe sur la Camargue, terrible dans cette grande plaine où rien ne le détourne, ne l'arrête, il faut voir la Manado se serrer derrière son chef. Toutes les têtes baissées, tournant du côté du vent, ces larges fronts où la force du bœuf se condense. Nos bergers provençaux appellent cette manœuvre vira la bano au giselet, tourner la corne au vent. Et malheur au troupeau qui ne s'y conforme pas, aveuglé par la pluie, entraîné par l'ouragan, la Manado en déroute tourne sur elle-même, s'effare, se disperse et les bœufs éperdus, courant devant eux pour échapper à la tempête, se précipitent dans le Rhône, dans le Vaccarès ou dans la mer.